Kije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dusome ijambo ry'Imana muri Hosea igice ca 10. Hosea igice ca 10 umurongo wa 12 wonyene niwo dusoma. Ndasoma aravuga ngo mubibe mugendereye kugororoka, mubone kwimbura nk'uko imbabazi ziri. Mumene imishike yanyu kuko igihe kigeze cyo kurondera Uhoraho gushitsa hazozira akaturikurira imvura y'ubugororotsi. Amen. N'iri jambo nababwiye nitwa Ntirutwa Donatien, n'umuencadreur w'Ikiriri no muri zone centre, mugabo nsanzwe nkorera kuri lycée de la CPEP. N'iri jambo rero dusomye rivuze ngo mubibe. Ijambo mwogumana ni ijambo ryo kubiba no kwimbura. Iyo umuntu abivye arimbura. Iri jambo rero rivuze ngo mubibe mugendereye ukugororoka. Aba bantu babwirwa, usomye hepfo kuri uyu murongo ukurikira havuga ibintu bikomeye barimo kandi bitari vyiza. Baravuga ngo mwarimye ibyaha mwimbura ibigabitanyo, ngo mwariye ivyamye ku binyoma kuko mwishimiye imigabo yanyu n'ibindi byinshi. Urabona ko by'ukuri bariko barimbura ibintu bitari vyiza. Imana rero ibabwira hano ngo mubibe mugendereye ukugororoka, ngo mubone kwimbura. Nasomye indirimbo hano y'amajana 286, hari ahantu igice ca mbere kivuga ngo biba mu gitondo imbuto z'ineza. Iri jambo ni jambo rije kukubwira wewe ngo uyu mwaka w'ibihumbi 2022 uhindure wewe wari kurabiba nabi, ubibe neza, ubibe ibishobora kwimbuka. Narasomye ijambo muri Yesaya igice ca 3 umurongo w'10 havuga ngo mubwire umugororotsi ko azomererwa neza, ngo azotungwa n'ivy'ibikorwa vyiwe vyamuje. Usomye iri jambo ryo ku murongo wo hepfo aha ibikorwa vyiwe vyamuje, nararisomye mu Gifaransa no mu Giswahili no mu Congereza bivuga bimwe, mugabo mu Giswahili bavuga ngo atakura matunda ya matendo yake. Iri jambo rero ni ukuvuga by'ukuri ko umugororotsi abaho abiba hanyuma akimbura. Iyi principe ikora mu isi yose, kubiba no kwimbura. Imana rero bano bantu babwira ngo mubibe mu buryo butunganye mugendereye kugororoka kugira ngo mubone kwimbura. Nagomba ndakubwire wowe waje hano no munsi ntazi ingene wamaze umwaka waheze ubayeho, uhindure ingene ubiba kugira ngo wimbure vyiza bigutunga wewe nk'umugororotsi. N'iri jambo ry'Imana mubibe mugendereye ukugororoka kugira ngo mubone kwimbura. Hari igihe abantu bagera mu gihe kanaka bakarondera kwimbura mugabo batabivye. Nariko ndaravuga ukuntu tungana hano, mu vy'ukuri iyi resulta canke n'inyishu y'imbuto zabibwe. Hariho abazibivye, hariho uwazibivye. Ushobora kuba warabayemwo mu babiba, narabayemwo mu babiba, ariko vy'ukuri ngiyi resulta, ngiyi inyishu y'imbuto zagiye zirabibwa zavuyemo ibi tubona hano binezereye cyane. Imana iguhe kugenda urabiba. Usoma ino ndirimbo nagomba bariho duhereza nsenga Imana amajana 286, nagomba tujeyo igice ca mbere. Ndasoma haravuga ngo biba mu gitondo imbuto z'ineza, ubiba umurango n'umugoroba, rorera ko zera umwimbuza azoza, tuzanye ivyimburwa tuzonezerwa. Igice kigira kabiri havuga ngo biba izuba ryaka, biba mu gitutwa, ntutinye ibipfungu n'imbeho nyinshi, ishwabura rigashika twihanganye
tuzanye ivyimburwa tuzonezerwa. Nagomba mpereze kuri iri jambo ryo hepfo rivuga ngo, uyu murongo wo hepfo gatoya twasomye, nase kubivuga mu majambo y'iwanje, havuga ngo kuko igihe kigeze cyo kurondera Uhoraho, gushitsa hazozira akaturekurira imvura yiwe y'ubugororotsi mu mitima yacu. Iyo ndirimbo ndabizi ko hari hano muri kaminuza y'u Burundi, iri mu ndirimbo zatanguranye na Ngadema. Nagomba dusenga Imana uhindure ingene uriko urabiba. Uri kubiba iki? Duhindure ingene turiko turabiba. Aha Imana yababwira ngo mubibe mugendereye ukugororoka kugira ngo mubone kwimbura. Ni principe y'Imana yo kubiba no kwimbura. Iyo umuntu abivye vyiza arimbura vyiza. Iyo umuntu abivye bitameze neza naho nyene arimbura bibi. Mugabo iyo umuntu abivye mu bugororotsi abazi neza ko igihe cyo kwimbura kigeze, aheza akimbura vyiza. Ni ijambo ry'Imana, abaryumvise mwese Yesu abahezagire. Mana yacu turagushimiye, wewe urafise imbuto zineza uha umuntu wese abayeho mu mubiri, abaye hino muri ino si, kugira ngo abibe. Mu izina rya Yesu turasenza Imana, turasenza Imana ngo umuntu wese yaje ahantu muri iki kibanza, Mana nasabye izi imbuto zo kubiba. Turagomba kubiba imbuto muri iki gihugu cacu, muri iki gisagara ca Bujumbura, muri ubu Burundi Mwami. Turagomba kubiba imbuto zimera, imbuto zama ivyamwa mu izina rya Yesu. Turagomba kubiba Mana, umuntu wese kubiba ibintu bimera, ibintu vyimbuka. Twasomye mu mugororotsi wawe Mana ngo azobeshwaho n'ivy'ibikorwa vyiwe vyamuje. Urakoze rero uduhe kugenda tubiba, kandi tubibane na mpemu yera, tubibire muri wewe, tubibe twisunzira ijambo ryo kugororoka. Urakoze turagushimiye, urakoze turagukengurukiye, mu izina rya Yesu niho dusenze, amen.